Caan sunglawi kan pe ṭhan tu Pathian min thiang thangṭhat si seh. Cawnnak kan i tumnak hi si Tutan ah Galati kha base kan tuahmi si hi Pathian khuakhan ning le Pathian dawtnak kong vialte kha zarhkhat chungah a dihlak in chim awk zong a ṭha lo i minung hmurka nih chim thlu awk zong a ṭha lo i a caan kan deihmi tawk te tu khan kan i fian khawh nakhnga Kawl holh in nan sala atu chung tein fawinak tein kan van chimmi kha si. Kan cawnmi kan i fian khawh nakhnga ding caah a herh si le Bible cadang te te kha kan kau chap te lai i base kha cu kan ti kha si lai. I Bible ca fiang kho ding hin Pakhatnak ah nawlbia le biaceihnak le nawlbia le velngeihnak i fian a hau i cun Jentail mi le Judah mi kan thawhkehnak kan donghnak ding le Jentail mi hna thawhkehnak le khamhnak Judah mi hna thawhkehnak le khamhnak kha cucu pathum cu ṭhen thiam paoh ahcun Baibal ca hi a muih peng. Tahchunhnak ah atu chim lengmang bang Matthai chungah Jesuh nih zeitindah a chim tiah cun mi zeihmanh a dongh tiang zumh awk a tlakmi lawng nih khamhnak a hmu lai tiah a chim cu mu. Le khakha zeitik caan ah dah a chim? Zeitik caan ah dah a tlun lai? Zeitik caan ah dah a dongh tiang zumh awk tlak cu kan si lai? Ti kha ahote sinah dah a chim i zeitik caan ah dah a chim ti na hngalh lo paoh ahcun khamh na si ve zongah pakhat nih Baibal caah pei a dongh tiang zumh awk tlak lo le khamh a si lai ti ko cu na ti la lo zumh awk tlak lo ahcun ti phun khan kan i ruah peng tikah khan Baibal ca hi a ṭhen he zia zong thiam a hau ti kha tutan zongah na si khawh tawk tein karlak te te ah kan van telh te lai i nihin zongah kan van zoh dingmi cu Galati dal hnihnak caan hleihnak khan kan thawk lai hi. Dal thumnak kan lim te hnga maw? Le biahal duhmi tete nan nei nan um len ko lai tiah ka ruah ko nain ka chim bang halnak kan hal lengmang ahcun kan i halmi kan i chimpiahnak ah khan kan sak kan pial lai ti ka phan caah kan cawn dih phot lai i atu i hal na duh kha kan cawn dih tikah na fiang mi um chap te lai ti ka ruah caah halnak tu kha cu kan chiah rih lem lai lo i Judah mi le Jentail mi hna ca khamhnak kha Pathian nih zeitindah a rak khaan ti kha kan peh ṭhan mi cu si lai. Nawlbia le zumhnak ti kha nawlbia maw zumhnak dah ti kha tutan hi kan tlangtar si. Ka chim bang Bawipa nih rem a ti a si ahcun nawlbia le velngeihnak ti bantuk cauk in chuah ka ti i nawlbia le velngeihnak ti bantuk biakam hlun le biakam thar ti bantuk pawl Pathian Fapa vawlei a rat chan ti bantuk i khual kan tlawh tuk tikah ca kha kan ṭial kho lo i Ka ṭial i tlap 50 tlap 60 ti bantuk ka ṭial cia hna khan mah bang ka chiah dih nain ka van chuah lai ka ti bal ah Malaysia ka kal tikah cauk ka relmi pawl base ka tuahmi pawl kha Malaysia ken awk ṭha ti lo. Malaysia kum thum ka um la tutan ah cauk kan phawt na lang ka philh lio hi Malaysia kum chungah mino nih rel dingmi ah tiah lungchung diary timi lenhloi kan ti lai cu Malaysia Laimi harsatnak le keimah Pathian a rak ka auhnak tete kha rel nuam ding khan ka ṭial lungchung diary tiah kul hrawng te um le Germany phan lo te ka pon hna te ka philh lio ka ṭha le Malaysia uk nih ka ṭial i pakhat ka cauk ni nak hngahnak bawmtu tiah cauk ka chuah i Pathian nih tu ka chuah kho lo zeicahtiah ka cauk ka tel kho lo tikah khan le Kawlram ah ka kir i khual ka tlawn ah ka ṭial kho lai tiah kai ruah i tu bantuk khual kan tlawng chun caan kan tuah tikah khin zan ah khan kan tha ba i mai khat thawng kan van ṭial ah khin kan kan mit bu lengmang i pute ka chuah kho lo i Bawipa nih rem ti si ahcun nawlbia le velngeihnak te pawl zong chuak te ṭheo lai i nawlbia le zumhnak chungah kan van zoh dingmi kha kha kan zoh lai i kan caṭialmi a fian kan cawnmi fian khawhnak hnga ding caah. Rom kan van kau ta kan lai. Rom dal khatnak. Rom dal khatnak. Caang 16 in 17 te kha kan dihlak kan rel ṭi hna lai mu. Kan mu maw? Ready, one, two, three, go. Thawngṭha hi ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa ṭhenmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Kha khate kha kan mah kha kan chingchiah lai mu. Thawngṭha hi ka zahpi lo a ti ti. Zeicahtiah titi a zummi vialte caah Pathian khamhnak a si. Judah mi hna caah a si hmasa i zeiti cun Jentail mi hna caah a si. Kha kha bantuk te te ka dawh lai ah nai chimchiah lai cu. Thim hmasa mi hi zei miphun dah an si? Judah mi ti. Ha. Khamhnak zong aho dah a si hmasa lai ti? Judah ti. Cu hnu ah chim zai. Jentail. Mah khan an fian lawnglawng ah Jesuh nih Matthai chungah tete a hmasa kha an hmadung te lai i a hmadung tu kha an hmasa lai. A hmasa mi si lai. Dah ti a hmadung mi si lai. Ka chim fiang fiang maw? Cucu khoika ah dah an hmadung te lai, khoika dah an hmasa te lai. Khakha kha bantuk kha na theih lo ahcun Baibal ca kha na rel zong ah nai fiang lo cu. Baibal nih a hmasa kha hmadung lai ti le ziang kan phan hmasa na kha hmadung inn na inn na kan cawk kan thei ti phun a chim si lo cu. Lai cu Baibal ca kan thei tuk ve la kan ban nu na pa kha vai nak la. Baibal nih be hmasa cu hmadung lai ti hi ti i a hmadung deuh nih inn nan cawk ko hi hei ti phun lo kha kha Baibal chim si lo. Ca zei te ka zoh ṭhan te lai i cun pahnihnak te pakhat te kan van zoh ta ṭhan lai i Rom kan van kau lio si caah khan kan van kau cang hno lai i Rom dal hnihnak zawn te kan rel pah lengmang cangmi kha kan van ram lai i Rom dal hnihnak caang 12 khan Caang 16 tiang kan i lak len hna lai. Rel chih. Jentail mi nih Moses nawlbia kha an ngei lo. Cucaah an sual tikah nawlbia in an thlau. Judah mi nih cun nawlbia kha an ngei. Cucaah an sual tikah nawlbia in sual phawt an si. Zeicahtiah cun minung cu Pathian he remter a sinak cu nawlbia theih thawngin si loin nawlbia nih tuah u a timi tuah thawngin a si. Jentail mi nih nawlbia cu an ngei lo. Sihmanhsehlaw nawlbia nih tuah u a timi kha anmah lungtho tein an tuah chel ko ah Moses nawlbia cu ngei manh hna hlah sehlaw cu hna cu an caah nawlbia a si ko. Nawlbia nih tuah u a timi cu an lung chungah aa ṭial ko ti kha an ziaza in an langhter. Cun anmah lungthin lila nih a zeimaw caan ah sual a phawt hna i a zeimaw caan ah thiam a co hna caah an lung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih khan a langhter ko. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin minung lungthin ruahnak kha bia a ceihmi ah cun hi bantuk hi a si te lai ti kan chimmi thawngṭha nih a chimmi cu a si. Khakha zong kha zoh ta lai mu. Judah mi he Jentail mi he kha zoh lo. Mi vialte. ah khamhnak cu mi vialte caah khamhnak cu zeidah a si tiah cun zumhnak in si. Ha. Zei thawng dah a si? Zumhnak thawng ti. Ha. Mah kha mi vialte kan van ti ah khan chim lai cu. Pathian mithmuh ah hin miphun phun hnih lawng kan um. Zei miphun dah kan um tiah cun Judah mi le Jentail kha lawng an si. Culah kan zoh lai i mi vialte caah khamhnak cu zei thawng kan ti? Zumhnak thawng si ti. Kha zumhnak cu khamhnak thawng a si i a si ahcun aho ca a si hmasa lai ti kha? Aw kha Judah mi caah zeitin a si hmasa? Kha Judah mi caah a si hmasa i mah cu Judah mi a dih cun zei a si te lai? Zeitin mah kha tu ka chim lengmang ka si cu. Zeitik in dah Jentail mi kha Jesuh Khrih a van pek? Si lo maw? Zeitik in dah Jentail mi caah hin thawngṭha a phak? Kha kan theih ding a si. Na theih lo paohpaoh ahcun biakam hlun nih an buai lai. Judah mi hna nih an ton dingmi le nangmah nih kannih nih kan ton dingmi kha a thleidan zia na thiam lo cun na cawh lai caah Bible hin a fiang. Le tutan hi Bawipa nih rem ti si ahcun Galati kan chawk lai in ka sei har deuh mi te te karlak i biahalnak Bible ca nih kan hal tawn i ti halnak a tam deuh mi maw Bible ca i fian khawh lo deuh mi tete maw a karlak ah ka tenh te lai hi lungfim lawng te hi zat nih kan cawn khawh cu lunglawmh awk ngai si. A dihlak te fiang thlu um lo hmanh ah Pathian bia cu thlaici si i a keuh caan a phan te ko lai. A tlak ding kha biapi mi si. Crusade kan kai camping kan kai kan timi hi kan cawn chung i kan theihmi vialte khi nun colh lawng si lo cu. Pathian nih tlaw cu ahcun tu hnu kum hra harnak na ton te tik zongah nihin na theihmi bia kha thlarau nih an hngalhter ṭhan ko cu. Ka zo lo, kan zate in crusade kan tuah lengmang i kanmah khan kel si kan ti. Tuah lo le bang ahcun kel kan awh lai lo. Nan kel nan sin kha i lawm si cu. Kan cu biathiam phun khin kan i la. Kan tuah lengmang kanmah khi nan hei ti la. Ziah ni voi kan tuah bal. Nan thawngpang cu kan theih ko hna cu ta. Voi zeizat ngai nan tuah. Atu he voi thum nak hong sang hala ma. Nan voi thum tuah i vancung mi tung ke si hei ti phun ra. A ci nan si nan thei lo. Sual company nan si thei ca. Za cun hon tuah lengmang thar chuah lengmang chung. Vancung khua kan phak hlan cu si lo maw? Aho hmanh kan tlamtling lai lo. Tlamtlin lonak chung cu tlamtlin nun cu nikhat lo nikhat ka la ca cu. Kha zo cucaah cun zo lai hi Judah mi ca a si hmasa ti. Le Judah mi ca a si hmasa ti kha si hi. Judah mi ca a si hmasa caah kha zo lo. Judah mi cu ti lai. Judah mi cu thim hmasa mi an si. Kha. Judah mi cu zeidah an si? Thim hmasa mi an si. Cu tikah na theih peng dingmi cu a hmasa cu zeiti? A hmadung te lai ti. A hmadung tu kha a hmasa te lai mah kha ka kan theih peng dingmi cu Judah le Jentail thawhkeh an theih lo ahcun a hmadung a hmasa lai a hmasa a hmadung lai timi kha zeitik hmanh naa fiang lai lo. Judah mi hi Pathian nih zeidah a tahchunh hna ti nan fian lo ahcun zahan ka chim timi mi chim kha theipi kung chiatsernak kha a zeitik hmanh na fiang kho lo. A tlai caan si lo timi kha mu. Cucaah cun kha i fian a hau ti a si. Judah mi cu zeidah an si? Thi hmasa mi an si. Cu tikah kha zoh law Judah mi cu thi hmasa mi an si i zoh law Judah mi cu Pathian thimmi miphun an si hmelchunhnak ah Judah mi cu zoh law Judah mi kha Pathian thimmi miphun an si ti hmelchunhnak ah Judah mi cu cuarpar tan a fial hna. Nan a fial hna? Kha. A si cun cu cuarpar tan cu zei a si ti ahcun kha. Cu cuarpartan cu zeidah a si tiah cun Abraham sinah cuarpartan a fial i cu cuarpartan a fialmi cu zeidah an si tiah cun vulei cungah miphun dang hna lakah nanmah hi kan thimmi hna nan si ti lenglei hmelchunhnak si. Ka zo lo. Biakam hlun ahcun Pathian nih a thimmi hna hi lenglei in a hmelchunh hna. Zei lenglei ti atu ah teh chunglei ti a si ahcun pianthar le thar lo hi atu hi zei dah nan in ta? Lenglei bang nan ta. Cucaah cun a chimmi si cu piangthar le thar lo hi biakam hlun ahcun Pathian mi thimmi hna kha zeidah a hmelchunh hna? Lenglei in biakam thar ah teh chunglei in a si lai cu. Cucu chunglei hmelchunhnak nai fian hnu tu ah khan si lo maw? Atu cu zeidah kan i tah cem? Lenglei in kan i tah cio cu. Cucaah dawhaw bia na chim tikah hin a piangthar tuk ti nan hman cu. Pa chan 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 nu nakin chan chan pa a thar deuh hei ti bantuk. Deuh a um lo. Piangthar ah piangthar le thar bak thar lo le thar lo bak. Nan vai thawh riangmang la le piangthar tuk nan hei ti ho. Khakha zei nan ta? Ai tangdor deuhmi paoh piangthar deuh ah nan chiah. Tangdor lo deuh paoh thar lo nan chiah caah khan a piangthar tuk le piangthar deuh cu chuah cu. Tangha cu on le on bak on lo le sungh bak. Cerku nakin tutum tanghra a awng deuh um maw? Ha? Lo ti. Cu bantuk in pianthar deuh um lo. Kan theih dingmi cu piangthar cio cio ah hin thintawi deuh le thinsau deuh cu khawh si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun thar lo cio cio hmanh ah zei thintawi deuh le thinsau deuh cu a um ṭhiamṭhiam ko ti kha kan theih ding cu. Cucaah Pathian nih hin biakam hlun ahcun zeitindah a rak hmelchunh hna? Lenglei in zei miphun kha? Judah cuarpartan a hmelchunh hna ti kha ka zul lo. Pathian nih a hmelchunhmi hna Judah mi hna caah an zulh dingmi Moses nawlbia a pek hna. Judah mi cu zeidah a pek hna? Cuarpartan mi paoh nih zulh dingmi zeidah a pek? Moses nawlbia kha a si cu lo. Judah mi nih a sual le sual lo timi kha an sual le sual lo kha zeidah an tah lai? Moses nawlbia in. Tunai ah kan kalpa Lili pa nih bia ka hal i a ka hal te kei tai cang ka lai. Siangpahrang atu tiang kan cawnmi chungah khan ti biakam hlun ah cun zoh Israel mi hna lawng kha Pathian thli hna ti ti. A si ahcun annih kha Moses nawlbia an uk tikah Jentail mi hna teh zeidah an uk ti kha bia ka hal caah. Ka chim thiam maw? Jentail mi hna kha biakam hlun ah zeidah an rak i uk tiah cun Moses nawlbia ngei lo, Pathian nawlbia ngei lo, an ram siangpahrang uk hna. Kan fiang maw? Anmah ram siangpahrang nih an tuahmi bylaw cio an nei ve. Khate kha kam thei chih ding ti. A si ahcun khate kha ka van zoh lai cu. Cucaah Israel mi cu a thim hna cu ti. A thim hna i kha zoh lo. Bible chim na tam tuk mu. Cucaah Israel mi cu a thim hna tikah pakhatnak kan cawn cangmi chungin zei ruang ah dah a thim hna tiah cun nu tefa Abraham tefa David tefa ti vialte ti vulei Messiah a kap vulei khamtu a kapmi hna kha aho te hrinsor in a chuah lai? Kha Judah hrinsor ti. Anmah kha a hringsortu dingah a thimmi hna pakhat a si. A pahnihnak, Pathian pale ning le miphun tampi lakah Pathian Israel Pathian hi a nungmi Pathian a si ti an hngalh khawh nakhnga vulei cungah a langhtertu dingah a thimmi hna si. Kha dah ngai ta lo. Daniel kong chim dah mu. Daniel nih Nebuchadnezzar siangpahrang pa a leh ti. Joseph nih Pharaoh mang a leh ti. Sadak Mesak Abednego meipi chung an thlak hna ti. Meipi chung an thlak hna a kang lo ti. Zei ruangah dah Pathian nih a kanghter hna? Israel Pathian hi dai. Aw, Pathian vialte lakah Pathian a si ti kha anmah hmang in midang nih hei hna seh ti a duh cak khuaruahhar tuah. Ka zum lo. Khuaruahhar cu zum lotu hna nih Pathian an hngalh khawhnak hnga caah a si. Hlah mu. Khuaruahhar cu dai. Zum lotu hna nih Pathian an hngalh khawhnak hnga ding caah hmelchunhnak a si. Kha ka van langhter lo lai. Biakam thar zongah khuaruahhar tuah khawhnak thiang thlarau a sawh phan lai mu. Cucu kha zoh law Peter te hna nih ti kebei pa pakhat tho na kal an ti. A kal bak tikah a pawngkam zum lotu nih zei an ti? Peter te biakmi Pathian hi Pathian nun a si an hngalh khawhnak hnga pek a si. Cucaah cun nihin ni ah Laimi nih kan uar tuk si lai. Khuaruahhar si ti. Zei hmelchunhnak? Tuan peng thar kan nunnak ah hin zei khuaruahhar hmanh ka hmuh lo zongah poi. Zei ruangah Pathian nih a ka dawtnak tluk khuaruahhar ka theih mi. Ka chim thiam lo. Cucaah cun khuaruahhar uar tuk ding si lo cu. Kha kan lan lai. Asicun Judah mi cu Moses nawlbia pek hna ti. Kha a si ahcun Judah mi nih hin kha kan zoh ta lai. Judah mi nih hin kan zoh lai. Ka zul u. Kan dihlak hin Judah mi nih nawlbia hmangin Pathian duhmi le duh lomi an theih. Kha zei Judah mi nih ti Moses nawlbia an ngeih tikah zei nawlbia hmangin zeidah an theih? Pathian duhmi le duh lomi theih kha a theih lo an theih hi. Pathian duhmi le duh lomi an theih ti. Tuah khawhnak an ngei lo. Zei ruangah dah tuah khawhnak an ngei lo? An chungah Pathian thlarau a nung lo. Kha nawlbia kha an chungah ṭial a si lo. Khoi kha ai ṭial? Lenglei in lungcatlap lo ah ai ṭial i Pathian duhmi le duh lomi kha Judah mi nih hin nawlbia hmang in an theih. Nawlbia theih hi khamhnak a si lo. An zulh khawh ahcun khamhnak si ve. Fiangthiam maw? Kha lo, cute cu kan zoh ṭhan cu. A si ahcun kha Pathian nih Judah mi cu zeidah bia ceih lai ti kha Moses nawlbia tu cun ah Jesuh bia ceih kong chim te lai. A si le Jentail mi tah zeidah kan ceih lai? Tha. Rom dal hnihnak kan relmi te kha kan zoh ṭhan lai. Rom Rom dal hnihnak te kha. Caang 13nak kha kan kan rel rih hna lai. Kan hmu maw? Rom dal hnih caang 13 rel sih. Zeicahtiah cun minung cu Pathian he remter a sinak cu nawlbia theih thawngin si loin nawlbia ning tuah u a timi tuah thawngin a si. Kha zoh u. Zeicahtiah cun minung le Pathian i remnak cu zeiti? Nawlbia theih thawngin a si lo. Kha Judah mi nih zeidah an theih? Nawlbia ti. Cu nawlbia hmang cun Pathian duhmi le duh lomi zong an theih. Theih kha nunnak si lo cu. Zeidah nunnak? Zulh. Asicun Judah mi nih an theih an zul kho maw? An zulh khawh lo mi theih ding si. Asiahcun tuk ram chimmi te kha Judah mi cu Moses nawlbia na ceih an si. Asi le Jentail mi nih teh cu nawlbia cu kan thei maw? Ha? Thei hlah eh? Thei eh? Thei la lo? Khat khat maw? Khat eh khat zoh mi si. Kha a pan kan peh lai. Pan kan peh lai. Hei mi kha. Rel si. Jentail mi nih nawlbia cu an ngei lo. Sihmanhsehlaw nawlbia nih tuah u a timi kha anmah lungtho tein an tuah chel paoh ah Moses nawlbia cu ngei hmanh hna hlah sehlaw cu hna cu an caah nawlbia an si ko. Pek nawlbia nih tuah u a timi cu an lung chungah aa ṭial ko ti kha an ziaza in an langhter. Cun anmah lungthin lila nih a zeimaw caan ah sual a phawt hna i a zeimaw caan ah thiam a coh hna caah an lung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih khan a langhter ko. Kha ṭha te ka dah mu te kha. Atu ka chimmi kha Judah mi ti. Atu Jentail mi kha mu. Asiahcun Judah mi nih cun ṭialmi nawlbia an nei ti. Ṭialmi nawlbia an nei i Pathian nih khoika a ṭialpiak hna? Lung catlap ah ti. Cu lung catlap i a ṭialmi hmang cun Judah mi nih zeidah an theih? Bawipa duhmi an theih, zeidah an theih i? A duh lomi an theih ti. Kannih Jentail mi teh Kannih Jentail mi te cu ṭialmi nawlbia cu kan nei lo ti. Asinain a ti mu. Ka zum lo. Pathian nih a nawlbia cu Jentail mi hna an lungthin ah a hngalhter ve ko hna. Khoika ah? An lungthin ah ti khate kan nawl ding si. Cucaah cun maw biakam hlun ah Israel mi lawng rak thim peng titi. Asinain Jentail mi caah chan a pek peng ti kha na philh lai lo ti cu. Zeiruangah vawlei ser hlan te hin khamhnak hi Pathian nih Judah mi he Jentail mi he ca a rak timh ciami a si ti na theih ding a si. Cu a rak timhtuahtu a rak timhtuahnak ah cun Judah mi cang ko hna cu. Cucaah vailamtah thihnak chung paohpaoh cu le Judah mi kha Jesuh Khrih a thihnak ding, Pathian nih misual a kan khamhnak ding a rak timhtuah chung tu an si. Khalei kam kan chim ahcun dai a rak thanh chung tu, a rak chim chung tu, a rak timhtuah chung tu an si. Khamh taktak dingmi cu kan pahnih te si lai ti kha ka van chim kan duh si. Ka sem ko lai he. Moses nawlbia kan nei lo ti a san zau lo. Pathian nih ti a nawlbia ti lai mu. Pathian nih a nawlbia cu Jentail mi khoi ka tial. Okha Jentail mi hitin ka ti lai an lungthin ti khan amah ba cang te mu. An chia le zeiti ṭha theihnak kha theihnak ah a ṭial ko. Cu te cu ka zoh ta lai. Atu ka chim te kha. Asile tu hi Laimi Khrihfa kum na zat si cang. Kum zakhat le Zala cu te. Oh, zala cu ko si. Oh, kum zala cu ko si. Koi na hin. Ka se ta sim te van van upa van van tuk tau mu. Asile Moses nawlbia kan timi pawl hi Khrihfa kum zakhat kan si ti. Khrihfa kan si hnu lawng lawng ah Bible ca kong kan theih a si. Si ko lo maw? Hi Bible ca hi zeitik in dah kan theih? Khrihfa kan si hnu ti. A neih le bang cu zeitik in dah kan i neih? 78 lawng an si. Bible cu kum ai khat mu si. 78 kum ah kan neih si ti. A si ahcun kho dah lo. Bible ca kong hi Moses nawlbia kong vialte hi Khrihfa kan si hnu Bible ca kan neih lo theih ti. A si le Khrihfa kan rak.